Cuma kau perjuangi dio, dio lah tau. Bahkan dio tu sadar kalu kau lagi berjuang untuk dio. Tapi dio dak peduli. Kau tau ngapo? Ngapo? Karno di hatinyo isinyo wong lain, bukan kau. Terserah, yang penting sekarang aku masih nunggu dio. Kau nunggu chat dio dari tadi? Iyo, percuma. Karno dio lagi sibuk dengan prioritas dio yang lain. Terserah kau. Mikir. Chatan kau lamo dibales. Sekali dibales singkat. Kau tau ngapo? Ngapo? Karno itu caro dio untuk bikin kau sadar kalu kau memang dak pantas miliki dio. Baiknya ku pergi, tinggalkan dirimu. Secepat ini dapat pengganti aku. Oi, Bay. Hati-hati kalu jalan. Ya, maaf, Kak. Kamu? Dak nyangko aku kau cepet ngelupoi aku. Apo kan dio? Kau tahan akhiri hubungan kito. Jangan galak basi, Boy. Sorry, sorry. Suatu saat kau bakalan nyesel. Wong yang kau abaike, yolah wong yang peduli samo kau. Dio yang selalu mencintai kau, tapi selalu kau sio-sioi. Dio yang jauh dari kato sempurno, tapi dio berusaha sempurno untuk kau. Dio selalu ado waktu untuk kau, tapi kau dak pernah ado waktu untuk dio. Kuharap kau jangan cari dio di saat dio sudah pergi. Yo, Kak, tolong jago dio. Setidaknya diriku pernah berjuang, meski tak pernah. Ternyata kau juga bisa secepat ini ngelupai aku. Dia siapa? Bukan siapa-siapa. Dio cuma masa lalu yang dak tahu perjuangan wong. Aku bisa jelasi. Dak perlu dijelasi, aku sadar aku jelek. Aku sadar aku miskin. Tunggu, aku bisa jelasi. Aku sadar aku katek apo-apo dibandingke wong yang deketi kau. Aku sadar aku banyak kekurangan, aku tahu itu. Tidak cak itu. Dengeri aku dulu. Iyo, aku tahu aku salah. Aku salah maksoi diri aku untuk masuk kehidupan kau. Yang bisa diomong dan jauh dari kata pantas untuk kau. Tapi, kalu kau terasa terganggu, kau bisa ngomong secara baik-baik, dak perlu kau memperlakukan aku layaknya sampah. Aku minta maaf. Aku yang minta maaf. Maaf atas kepercayaan aku untuk ado di samping kau. Sampe-sampe aku lupo, aku cuma wong bengak yang memperjuangke hati yang dak pantas untuk aku perjuangi. Please, dengerin aku. Tenang, aku dak bakal lagi ganggu hidup kau karena aku lah ado wong yang bisa nerima kekurangan aku. Terima kasih. Bye. Dan kini ku telah merasa kehilangan sosok. Tapi dia dak peduli. Kau tahu ngapo? Ngapo? Karena di hatinyo isinyo wong lain, bukan kau. Terserah, yang penting sekarang aku masih nunggu dia. Secepat ini dapat pengganti aku. Udah, hati-hati kalau jalan. Ya, maaf, Kak. Kamu? Iya, aku. Apa kan dia? Kau tahan akhiri hubungan kita. Jangan basi, Boy. Sorry. Nah, aku dak bakal lagi ganggu hidup kau karena aku lah ado wong yang bisa nerima kekurangan aku.